Simanjuntak di na ro mandapothon hamu ampara doli nami. Tangkas do ma pasahathon manang deba sinamot ni borunta i. Jadi dison nunga tung godang dijalo hami sinamot ni borunta i. Jadi otik so sadia be na boi hupasahat hami tu hamu ampara doli nami, tung las situtu ma rohamuna. Jadi dison ampara doli, mulai sadari on tutu na marampara hita, inang sisada anak hita, manang sisada hela tu beremuna, manang sisada boru hita tu boru nami. Hami ma di pudi, molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami, mulai sadari on. Dison ampara doli, sititi ma siompa, molo adong las ni roha. Otik so sadia be na hupasahat hami sinamot ni borunta on, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Pasahathon sinamot ni borunta i tu marga Hasibuan. Anggiat ma mangasah mata na martua Debata. Masuk tu hamu tangan nami on. Na pitanda las ni roha di hita saluhutna angka na marampara. Jadi suang songon i ma di ho inang boru Simanjuntak. Inang boru dua, jadi nai hot marbulan-bulan. Manang boru aha pe dialap bere i, tong boi boru tulang. Jadi mulai sadari on tong molo boru Sibuan tu ho. Buat bere, bertemu kamu tanah bersaan, hebat dan tulang mati. Jadi suang songon i ma di hamu ampara nami marga Simanjuntak. Bahwa di mana musim nasi dia merapi.